Kena ditandur kowe. Kena ditandur. Abot. Bos-bos sawit gitu. Apingan besar. Mau nangkan apa mau?
gue titip mami ini Apa nih? datangi Putih sayur. oh iya titip mami jemput garing kaya kan serang benek belum kok apa soalnya harap kadang itu kan Wah, iso kono ono. Malam aku gitu ya. Ayo, liburan Cek. Aduh, ya mau turunan kan barang SDW ora korban kono. Satu besok barang. Jadi masyarakat itu tarian sini itu ada dan itu enak-enaknya digoreng weh baik ya